بسم الله الرحمن الرحيم. الفاتحة. الله يغفر الذنوب، يستر العيوب، يصلح أمور المسلمين، ويكفينا وإياكم شر الطاغين، شر الباغين، شر الحاسدين، شر المستكبرين. يرحم المسلمين ويفرج على المسلمين، وأن يوفقنا لما يحب ويرضى، ويختم لنا بالحسنى، ويجعلنا وإياكم في مستقر رحمته مع اللطف والعافية على ما نوى سلفنا الصالحون، على ما نوينا في هذه الجلسة، وعلى ما نوى مشايخنا ومعلمينا، وعلى ما نوى مؤلف هذا الكتاب، على ما نوى سيد الوالد أبوي سيد أحمد أوفل بن عبد الله بن أحمد بن حامد الكاف، على هذه النية وعلى كل نية صالحة، وإلى حضرة النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. شهد الله لهم الفاتحة. الحمد لله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. الذي أنعمت علينا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وثبت لساني واهد قلبي بجاه النبي والآل وصحبه. أما بعد. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه وبعلوم مشايخنا وبعلومكم في الدارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. نذرت أن أعتكف في هذا المسجد ما دمت فيه. Sahajaku bernazar iktikaf di masjid ini selama aku berada di dalamnya. Alhamdulillah, pelajaran kita masih masalah zakat. Mudah-mudahan berataan berzakat. Amin. Kalau zakat itu berharta berarti. Bila doa berharta itu semangat. Alhamdulillah. Tapi zakat itu berat. Dia termasuk urutan ketiga kalau kita buka di dalam kitab Kabair. Ada kitab ngarannya kitab Al-Kabair, khusus membahas dosa-dosa besar. Dan zakat ini, tarikuz zakah, dia termasuk ranking 3. Setelah yang pertama al-isyraku billah, syirik kepada Allah. Yang kedua tarikus shalah, orang yang kada salat. Yang ketiga di bawahnya tarikus zakah atau mani'uz zakah, orang yang kada bayar zakat. Juara tiga bertahan sudah. Juara satunya syirik, kafir. Biasanya nomor 1 tuh kafir-kafir kan. Yang paling sugih di dunia nih orang kafir. Yang paling terkenal orang kafir juga. Yang paling belagu iya juga. Dosa paling guanal pun kafir juga. Siksa yang paling kejam pun adzabun alim, orang kafir juga. Alhamdulillah. Jadi selain zakat ini bagus dalam membersihkan harta. Sudah kita bahas. Di antaranya zakat itu fungsinya untuk selain dia pembersih, ujar Allah, tutahhiruhum, sebagai pembersihan harta kalian. Nang hendak hartanya bersih kalau warakan zakatnya. Selain itu, harta yang dikeluarkan zakatnya, ma halaka malun fi barrin au fi bahrin illa biman zakah. Tidaklah binasa, tidaklah habis, tidaklah hangus harta seseorang, baik harta yang ada di laut atau di darat, kecuali dengan man'iz zakah,
dia kada hendak bayar zakat. Maksudnya bila kada berzakat hartanya habis kena. Bila kada habis juga anak cucunya menghabiskan. Itu otomatis karena kabar Nabi kayak itu. Hasinu amwalakum bizzakah. Peliharalah harta kalian, jaga dengan apa? Keluarkan zakatnya. Wadawu mardakum bis sadaqah. Obati penyakit kalian dengan sedekah. Wastaqbilu amwajal bala bid-du'a wa tadarru. Jadi di antara fungsi zakat itu adalah memelihara harta kita. Alhamdulillah. Lalu zakat itu boleh atau kada ditunda? Boleh kada? Nunda zakat boleh? Berdagang misal 1 Januari mulai start sampai 1 Januari wajib dikeluarkan zakatnya. Hitung kalaunya sampai wajib. Tapi kalau sudah sampai kada dikeluarkan itu tadi dosa besar. Lawannya kena hukuman dari Allah. Kena laknat, kena ini, kena itu macam-macam. Naudzubillah, mudahan kadada di antara kita nang menunda-nunda bayar zakat. Illa li'udrin, kecuali ada uzur. Uzurnya apa? Sakampungan kadada nang miskinnya. Bayona, pergi bertahan. Sakampungan kadada nang berhak menerima zakat. Lalu kemana juluk? Dia makan ayo sampai kena ada. Atau ada yang menerima cuma belum datang lagi. Belum datang. Kan itu 8 golongan kan? Asnafus samaniyah. 8 golongan yang berhak mereka menerima zakat. Ke situ menjulungnya. Cari di kampung kita ada kan? Kena kita bahas itu. Habis itu pulang naqluz zakah, memindah zakat. Berusaha diampah, berzakat diamuntai. Oleh kada? Satu ulama yang membolehkan. Selain itu kada boleh. Berarti maksudnya apa tuh? Maksudnya apa? Al-khuruju minal khilaf mustahab. Keluar dari hal-hal yang diperselisihkan oleh ulama itu bagus. Kalau bisa ibadah sah tanpa khilaf baik dan afdal. Usaha diampah, diampah juga pembaginya. Ada kadang kayak itu. Ada adil. Mata orang-orang miskin yang ada di sini, mata orang-orang yang kada mampu yang ada di sini, baik miskin, baik fakir, baik gharim atau ibnu sabil atau siapapun yang 8 golongan itu, biasanya ada fakir miskin yang paling banyak. Buhan-buhan fakir miskin itu hari-hari melihat kita berusaha di sini. Mereka punya mata yang memandang usaha kita, lalu dengan mata itu mereka sampai tembus ke hati. Ini berusaha di sini, zakatnya mana? Yura'il ghunun, itu lebih afdal, menjaga sangkaan-sangkaan orang lain. Bagus. Berusaha di sini, zakatnya mana? Kada tahu. Aku ke sana zakat sama aja asal ku keluarkan. Lain, hak orang ada, hakul uyun, hak mata ada. Orang di kampung kita ini ada melihat kita berusaha di sini. Di kampungku dia banyak aja orang miskin juga, itu bubuhan nang di sana nang sugi-sugi membagi di situ juga. Oh ya. Jadi di sekampungan kita di mana? Misal di Muntai, daerah mana? Di daerah situ pasti ada orang sugih nang mengeluarkan zakat. Itu bagian sidin. Bagian kita orang sini. Bila kada hendak sana buka cabang usaha. Bijak kita. Jadi satu ulama yang membolehkan, itu pun disekat. Kada boleh banyak.
Bahkan ada yang mengatakan jangan lebih dari 10%. Zakatnya 100 juta. Nah, menghendak juga ke sana 10 juta ya. 10 juta. 10%. Itu pun khilaf. Nah, afdalnya di sini. Bagi-bagi di sini. Cari yang 8 itu. Itu nang bijaknya kayak itu aturannya. Dan itu sangat dianjurkan dan disarankan. Amun kada kayak itu simpang siur kena. Nang berusaha di amuntai ke sini bajakan. Nang berusaha di sini ke amuntai bajakan. Dan ini kacau nih. Ya kan lo makanakum. Ya biar di tempat masing-masing gitu. Bagian amuntai banyak aja dia amuntai itu orang berusaha aja. Banyak kan di sini. Atau di mana di barang lain ada misal ada usaha bagi-bagi ke sana. Kecuali yang memang darurat ya silahkan. Cuman lebih bijaknya naqluz zakah, memindah harta zakat ke tempat lain kalau bisa jangan. Dan itu kada afdal. Banyak orang miskin pada kita nih. Miskin banyak, fakir banyak. Apalagi Ibnu Sabil, sabilillah ada. Macam-macam, terutama fakir miskin, karena zakat itu milik mereka. Lihat firman Allah bagi para penerima zakat. Encak dah kita bahas apa ayat zakat yang 8 golongan itu apa tadi? Innamas sadaqatu lil fuqara. Sesungguhnya harta sedekah yang wajib itu lil fuqara, milik orang fakir, wal masakin, dan milik orang miskin, wal amilina 'alaiha, dan orang yang mengerjakan mengambil harta itu atas perintah sultan, amil. Jadi kalau ditilik dari segi kalimat, harta zakat itu milik fakir miskin dan amil. Karena firmannya berbunyi lil fuqara. Di dalam ilmu bahasa Arab ada ngarannya lam. Lamnya itu lam huruf jar, membariskan ke bawah, dan dia punya maknanya al milik, lil milki. Ampun orang miskin, ampun orang fakir. Jangan diumbas sekampungan dapat. Orang sugih dapat juga lah. Jangan diberi kalau kada berhak. Nang banyak dipakai di wadah kita ini, nang ulun tahu. Setahun berjualan, misal berjualan atau bohuma. Kalau bohuma kan panen kan, mai juga. Intinya keluarkan zakatnya, kumpul, mau nyebani kan, atau sudah jadi baras ya sudah 20%. Kalau nyebani aja kasih bekulit banyak kayak itu 10% atau 1/20 atau 1/10 kayak, tergantung cara prakteknya. Kayaknya kita bahas itu insyaallah. Nah, lalu sudah dikumpulkan tah duit, tah baras, tah bani, hendak bajakat. Biasanya ngia ustad kan, atau ngia orang miskin, supaya nang dijakat ini sikung aja. Itulah bisa. Soalkan nang bajakat itu, andok duit jakatnya 2 nyiru, duit jakatnya banyak, 2 banyak duitnya. Oh, duitnya banyak itu. Menang 5 juta, 6 juta. Nah, itu bagi-bagi aja itu. Jadi supaya bijak, supaya adil, dan ini sangat dianjurkan oleh syariat kita. Amunnya kawa didata masing-masing. Kita pian-pian siapapun nang bejakat, kita mesti tahu di kampung kita, di wadah kita ini siapa nang orang-orang yang berhak itu didata pribadi seorang. Bila koler mendata, minta data lawan PRT. Kan ada yang banyak dapat bantuan kan? Itu orang miskin tuh.
Ujar PRT ini kan ada miskin pang, cuma semalam waktu bantuan buat kue juga aja, olehnya handak, olehnya nyonggok aku aja 50.000 aja, olehnya memberi aku 100.000 aja bila dapat, padahal sugih aja. Ada bijaknya kita tuh, alhamdulillah. Ini aslinya didata orang fakir miskin, nang berhak didatai, berapa golongan tuh? Misal 4 golongan ada, 8 gak ada. Golongannya 8, cuman nang dapat cuman 4. Kan budak kadada, mungkin orang Ibnu Sabil kadada, mungkin intinya dapat 4. Nah, dari semua harta yang 4 harta zakat ini dibagi 4, kayak balah lempeng aja, nih wadai lempeng balah 4. Nah, satu bagian ini masing-masing ke golongan yang dapat. Adapun membagi lawan bubuhannya itu tasarah, ada mesti sama. Misal zakatnya 100 juta, nang berhak mendapatkan 4 golongan. 100 juta bagi 4 25 juta. Setiap golongan jatah masing-masing 25 juta. Si miskin misal 18 orang, kada mesti sama. Yang penting golongan miskin berapa tadi? 25 juta. Memberinya ya kada mesti sama, tergantung keperluan mereka. Lalu 25 juta lagi julung gasan golongan fakir. 25 juta lagi julung gasan golongan nang ada tadi. Paham kira lah? Ulang sekali lagi. Misal dapat golongan nang berhak menerima cuma 4 golongan. Fakir, miskin, gharim, lawan misal Ibnu Sabil, 4 orang, 4 golongan, lain 4 orang, 4 golongan. Nah, 4 golongan hartanya berapa nih? 100 juta. 100 juta bagi 4. Berarti 25 juta. 25 juta julungi lawan nang 4 ini. Miskin fakir 25, miskin 25, Ibnu Sabil 25, gharim 25. Jadi miskinnya 18 orang, terserah berapa seorang julung dari 25 juta itu terserah, tergantung keperluan mereka. Gasan si miskin tadi 25 juta, terserah julungi berapa hendak, tergantung kebijaksanaan kita melihat sikon masing-masing. Oh, ada gharim. Gharim ini orang nang berhutang demi kepentingan orang banyak. Siapa kira ada? Panitia masjid. Ada hutang lah. Ada hutang. Panitia masjid. Jadi wakilkan dalam seikum orang. Gharim itu berhutang. Lain berhutang cicilan pribadi lain. Kalau pribadi itu kenyamanan itu diberi. Gasan kepentingan orang umum. Misal di satu daerah kadada lalu sekolahan, kekanakan hendak sekolah berjalan 4-5 jam. Lalu ada orang nang dermawan mau ulahkan sekolahan, padahal si dingking kada berduit juga, berhutang kemana-mana supaya yang penting sekolahan ada. Nah, harta zakat sidin berhak dapat. Julung kasih muat dari 25 juta tadi. Ya terserah, yang penting kayak itu bagiannya. Paham lah kira lah. Bila kada paham kayak bahasa pian. Habis waktu kita mencek itu. Kayak bahasa lah. Jadi sampai mana tadi? Naqluz zakah, memindah zakat. Jadi sebujurnya cari seorang. Kalau biasanya di wadah kita orang mengiau tuan guru gasan bahilah ujar orang, bahilah zakat itu supaya kada repot nang bajakat nih kada hendak repot mencari orang-orang nang berhak, supaya kada repot ini kalau repot kiau sekom atau berdua. Ini guru kalau hendak bajakat guru ya pian tari makan, lalu si guru melajari ujar guru ikam berniat umpat Imam Ahmad bin Musa Ahmad bin Ujail al-Yamani yang membolehkan memberikan zakat pada satu golongan. Si tuan guru ini masuk dalam golongan fisabilillah, masuk fisabilillah. Lalu sidin nambah zakat ini
hanya menjulung zakat kepada satu golongan, yaitu sabilillah. Ini guru zakatnya. Ulun sudah berniat umpat Imam Ahmad bin Musa bin Ujail al-Yamani, masih bermadhab Syafi'i, Imam Syafi'i madhab beliau, tapi hanya sidin aja yang membolehkan, yang lain gak ada. Atau ada juga, kada banyak lah, hanya beberapa orang. Tapi tetap ibadah yang dimana ulama banyak berduduk, di situ kita mesti umpat bubuhan sidin. Lebih selamat tuh gitu. Biasanya praktek kita kayak itu, zakatnya 50 juta, kiau tuan guru seikung berdua, misal seikung julung lawan guru, nih guru zakat ulun 50 juta, zakat harta tahun ini, zakat dagang. Ujar guru ikan berniat dulu umpat Imam Ahmad bin Musa bin Ujail al-Yamani yang membolehkan bayar zakat hanya kepada satu golongan. Sudah guru yang berniat, ya sudah, ujar guru, aku tarima. Berarti harta nang zakat 50 juta tadi ampun tuan guru tadi sudah, lain ampun tian lagi. Bahwa guru tadi bulik, jangan menangis pian. Makasihlah je guru salaman kita. Nah je guru biasa di kampung beri 10.000. Itu ampun guru tuh, ampun kiai tuh, ampun orang nang di kiau tadi. Karena sudah kita serahkan lawan sidin, ampun sidin, karena sidin berhak atas nama fisabilillah. Atas nama fisabilillah. Ada di sini. Wa yajuzu sarfu zakati ala talibil ilmi, dan boleh menggunakan membayarkan zakat kepada para penuntut ilmu syariat Nabi Muhammad. Boleh. Nah, lalu ujar guru tadi, makasih, alhamdulillah ikam sudah berzakat, barakallahu fima a'tait wa baraka fima abqait wa ja'alallahu laka tahura. Semoga Allah memberikan kau keberkahan dari harta ini, dari yang kau keluarkan, dari yang tertinggal. Alhamdulillah. Lalu ujar guru, ini duit sakantongan ini bagiakan. Paham lah? Ujar guru, ini duit sakantongan nah bagiakan. Maka itu aja kata-katanya bagiakan. Ujar nang bejakat tadi, inggih guru ai, diambilnya lalu dijulungnya lawan bininya samuaan. Ini umanya, nah aku disuruh guru membagi gasan ikam separuh, gasan anak separuh, habis duitnya. Menangis orang miskin. Mana aja Pak Haji itu kan ada bejakat yuk ya. Tuan guru tadi mengambilnya dah. Disuruh dibagiakan oleh nang bejakat nih, ini pulang lawan bininya, lawan anaknya. Inya nang bejakat, inya nang ngukutnya pulang. Paham nggak? Jadi di mana kebijaksanaan, di mana fungsi zakat? Nang katanya zakat, seandainya seluruh orang kaya berzakat dengan benar, maka ma yabqa fil buldanil ard minal fuqara. Kada ada lagi di muka bumi ini orang miskin. Dadak. Nah, gara-gara nangka itu berataan, koler berataan, akhirnya zakat kita kada optimal. Menangka itu berataan berzakat, kurang miskin tetap miskin. Wa yabqa miskinun fi masakinihim wa yabqa al-faqiru fi fuqaraihim. Tetap na miskin jadi miskin, nah fakir tetap fakir. Nya kada ada usaha, kada kawa bermodal. Di situ kadang kelirunya kita. Kalau dari segi sah, iya sah. Misalnya itulah. Misal di sini orang miskinnya 10, sisanya orang sugih berataan. Termasuk nang di dalam masjid ni sugih berataan. Lalu berzakat berataan nyautuan guru ni zakat ulun 100 juta terimakan. Barakallahu fi ma atait wa baraka fi ma abqait wa ja'alallahu laka tahura. Terima kasih ya guru. Ini nah bagiakan. Baginya anaknya 10 juta. Ini naikkan nukar sejangan nukar apa trompet, latupan tahun baru ini kena aja. Ini nah 110 juta. Kesan bininya kena, kesan bini kuning 40 juta. Nah nukar belanja sana. Kesan dang sanaknya 5 juta apa? 1 juta seorang. Kayak itu berataan kelakuan mana mau orang miskin merasa nyaman zakat kita tadi. Kabayang lah. Kabayang aja lah kira-kira. Coba kamu ya nang zakat ini. Oh aku nih
biasanya bajakan. Datang ke Pak RT, Pak RT, pun maaf, adakah diisi data? Ya kasarnya itu orang-orang miskin daerah kita Pak RT. Mungkin karena ulun bajakan, mudah-mudahan kalau tahun tadi bajakan pang, mudahan tahun ini bajakan pulang. Jadi ulun minta datanya supaya ulun kada uyuh lagi berkunjung. Namun nang orang kita sekampung kada mungkin kita kada tahu. Mungkin kada tahu kita. Ini orang miskin kah kadakah, ini orang mampu kah kada, ini berhak kah kadakah. Mun berataan nang kayak itu. Lalu pas mengeluarkan zakat sudah ada datanya. Lihat oh nih miskin, nih fakir, nih sudah dua ada berarti. Janda lain, yatim lain. Sudah kita bahas dulu. Yatim dan janda bukan termasuk mustahik zakat. Jangan dijadikan itu mustahik. Karena banyak aja janda tuh yang miskin, berarti atas nama miskin, dan atas nama yatim pun jangan atas namakan miskin juga. Kalau nya miskin bari, kalau nya kada ya kada, janda kah, yatim kah. Lalu umurnya sudah kayak itu, lihat, oh berarti ini dua aja nih golongannya nih, fakir lawan miskin. Hartanya nang dijakati misal 20 juta. Sudah 20 juta ini gasan fakir 10, gasan miskin 10. Karena lihatin ulang nang miskin orangnya 10 ikung. Nah sudah dah, biarlah 10 ikung itu sejuta seorang gitu. Orang fakirnya misal 11, ya bagi sih dong. Saya lah. Jadi itu ngarannya kena mau berdasaan tuh kayak itu bajakan himong orang miskin, montene aku miskin aja terus besulir orang menjual duit zakat tahun rugi, ini sugih kena, ini berdagang, ini berusaha, ini ada modal. Kenapa? Karena dijulungi dari melabuk, dijulungi 50 ya. Orang bahilah tuh kayak itu biasanya. Zakatnya 100 juta dijulung lawan tuan guru mau ambil, ujar guru julung akan kena bagi-bagi akan. Buatnya ke amplop 50. Julungi 50. Oh ini pina plat habang 2 lembar julungi. Ini mantan misal, julungi misal. Ini anak mantan nih, kada bisa dijulungi. Penting 50.000 singkong orang. Sampai kiamat, makanya ujar di kitab-kitab kita, wa yabqal fuqara'u fi faqrihim wa yabqal masakinu fi miskinihim. Kalau kayak itu caranya, orang miskin tetap miskin, orang fakir tetap fakir. Alhamdulillah berkat dilajari guru-guru, tuan-tuan guru kita. Nah kayak itu seharusnya kayak itu. Dan kawak menggawi lah, itu cari sebenarnya banyak jauh-jauh di daerah kita sini aja bisa menjulung ke mana-mana. Orang nang di sana pun ada nang zakat kawan-kawannya. Misal ulun berusaha di sini, kalau ulun bagi di sini, aman ulun manuakan nafsu misal, aku nak bagi ke kampungku banyak aja juga orang miskin. Di kampung kami itu ada aja juga orang sugih pada awak. Saya juga bagi situ. Jadi masing-masing di tempatnya masing-masing. Nah, itu lebih bagus, lebih afdal, lebih disarankan. Dan yang membolehkan cuma sedikit tadi. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Apalagi kada bayar lalu-lalu lagi ya. Ya ayyuhalladzina amanu inna apa ayatnya tuh? Katsiran minal ahbar war ruhban la yakuluna amwalan nas bil batil wa yasudduna an sabilillah walladzina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddah. Orang-orang yang menyembunyikan baik emas, perak atau harta-hartanya itu kacau. Kenapa? Karena di ujung ayat nang kada mau ujar Allah fabasyirhum bi'adzabin alim. Maka ujar Allah, beri kabar gembira kepada mereka wahai Muhammad, mereka akan mendapatkan azab yang pedih. Orang yang kada hakun bayar zakat. Syurutu wujubi zakat
zakatin na'ami. Syarat wajib zakat na'am. Apa na'am teman-teman? Binatang ternak. Jadi kami ajak ke pesantren dulu. Bahasa Arab. Kalau kita nih ke Arab, belajar Arab, min Indonesia entah. Lalu kita jawab apa? Naam. Kenapa? Karena naam itu kambing, sapi dan onta. Kan kita tahu bahasa Arab tuh bila iih itu kan naam kan, bahasa fushah, bahasa aslinya naam itu iih. Manismuk, ismuka Ahmad, apakah namamu Ahmad? Naam, ismi Ahmad. Iya. Jadi naam tuh iih, iya. Naam. Tapi di sini di dalam kitab fikih naam itu onta, kambing dan sapi. Jadi bila ke Arab dia jangan naam, iwah bahasanya atau ajal. Begitu. Min Indonesia entah iwah. Ganti bahasanya. Biarnya ikan mulai Indonesia kah? Bila naam, aku nih ikam mulai Indonesia kah? Atau kada? Tapi kemadahkan aku sapi. Naam tuh sapi, onta, kambing. Paham lah? Makanya orang Arab kadang-kadang nih pakai naam tuh. Karena tuh onta maknanya. Bisa sapi, bisa kambing. Intinya binatang ternak lah. Ganti bahasanya lah. Belajar sedikit bahasa orang kayak sopan. Kayak sopan. Aywa atau ajal atau marhaba. Sama aja artinya. Anda kang ini marhaba, Anda kang ini ajal, iya. Anda kang ini ewa, sama aja artinya. Anda kang ini naam. Karena jadinya bari kamu murahkan aku. Syurut wujubi zakati naam. Syarat wajib zakat binatang ternak. Al-ibilu wal baqaru wal ghanamu. Onta, sapi dan kambing. Jadi naam tadi artinya onta, sapi atau kambing. Arba'atun, pian nang baisi onta, pian nang baisi sapi, pian nang baisi kambing, wajib dijakati kalau syaratnya komplit. Ada 4. 1, an-nisabu. Nisab itu sampai hitungannya. Ibarat emas 85 gram. Ada riwayat 84. Serah. Aku tuh 84 aja. Malar berarti. Ambil nang banyak bila sudah bayar. Bila sudah bayar tuh ambil nang banyak. Itu afdal. Apalagi ragu. Aku nih hutang lo nikah aja 10.000 kah? 11 kah? Ambil 11 selamat. Apalagi tadi nisab syaratnya sampai hitungan. Hitungannya berapa? Onta 5 ekong, kambing 40, sapi 30, zakatnya seekong anak kambing, umur setahun, masuk tahun kedua. Kena kelipatan-kelipatannya. Mau dijabarakan di sini ada paham kita. Kenapa? Kebanyakan nang nyaman bila pian hendak banyakan unta, bila pian hendak banyakan sapi atau kambing, takuni nang tahu mun mahapali kena dibacakan samuan. Bila bisi kambing 40 wajib zakatnya sini. Onta misal 5 wajib zakat seekong anak kambing umur setahun masuk tahun kedua. Itu naik kena ke lipatan berikutnya 10, 10 kena 15, 15 kena 20, 20 hanya 26. Zakatnya beda-beda. Mun pian mahapaling itu kena pas kada tah hafalin lagi nota belegang. Lawan kada ada juga untanya udah kita nih. Ada usaha lo pola. Penting suah mendengar, suah lalu bila dasar hendak zakatnya betakun lawan nang tahu. Fasalu ahla dzikir kuntum la ta'lamun. Supaya singkat gitu nah kada usah di bahasakan banyak-banyak masalah berapanya itu. Intinya kambing, onta, sapi harus senisab. Onta 5 minimal,
sapi 30, kambing 40. Wal haulu, syarat berikutnya haul setahun. Setahunnya bising itu. Namun belum setahun jangan. Ada sahabat Nabi ngarannya Sa'labah bin Hatib. Sa'labah bin Hatib, sahabat yang kada suah tak tinggal takbiratul ihram bersama Nabi Muhammad. Bila Nabi takbir, Allahu Akbar, Sa'labah pun takbir di belakang, Allahu Akbar. Limbah itu Sa'labah hendak minta sugihakan. Tahu dah pian kisah itu beritaan. Jar Nabi kan usahin lah kak. Jar Nabi aja nyaman. Aku nukar pemadam sumbangakan. Nyaman kena aku nukar ini aku beri. Bila aku bajakat aku julungi nang hak-haknya tuh aku beri. Banyak banget promonya. Akhirnya ujar Nabi, ya sudah aku doakan. Akhirnya didoakan oleh Nabi Muhammad, didoakan oleh Rasulullah nih Sa'labah sugih. Akhirnya kada keurusan lagi kambing, sembahyang tinggal terus lawan Nabi Muhammad. Nang dulu Pak Iyanya takbir di belakang Nabi umpat juga. Wah ini Jumatannya kada suah kita lihat. Keterlaluan Sa'labah. Akhirnya Nabi utus 2 orang untuk mengambil harta zakatnya Sa'labah. Apa ujar Sa'labah? Ma huwa illal jizyah. Itu tuh jizyah pajak aja kada wajib. Nah. Tuh Nabi dikaitunya. Sarik Nabi, merah wajah Nabi. Sudah ya Nabi. Wailak Sa'labah. Sa'labah celaka. Sarik Nabi Muhammad. Akhirnya lawas-kelawasan Sa'labah pun terpikir untuk bayar zakat. Datanglah Sa'labah menemui Nabi Muhammad untuk bayar zakat. Ya Rasulullah, itu ada zakatku untuk aku tunaikan kepadamu ya Rasulullah. Apa ujar Rasulullah? Wahai Sa'labah, Allah menyuruhku untuk menolak zakatmu. Ambil Sa'labah tanah pasir diandekinya ke kepalanya. Oh ruginya aku. Nabi menolak. Sampai Rasulullah wafat, diganti khalifah oleh Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Lalu Sa'labah bayar lagi ke situ. Ujar Sayyidina Abu Bakar, aku tidak mau menerima zakat orang yang dulu zaman Nabi sudah ditolak oleh Nabi Muhammad. Nangis ulang Sa'labah. Sampai di zaman Sayyidina Umar, itu juga datang Sa'labah bawa kalau Sayyidina Umar ini belain pendapat tahun Sayyidina Abu Bakar. Ujar Sayyidina Umar, 2 orang sebelumku yang lebih mulia dari aku menolak zakatmu wahai Sa'labah. Bagaimana mungkin seorang Umar bin Khattab menerima zakatmu, padahal Umar adalah orang yang lebih rendah daripada yang 2 sebelumku, yaitu Nabi Muhammad dan Sayyidina Abu Bakar. Mohon maaf Sa'labah, aku pada kau menerima. Nangis Sa'labah. Habis kisah Sa'labah itu. Akhirnya Sa'labah meninggal di zaman Khalifah Sayyidina Utsman bin Affan. Kada ada kisah kayak pemeninggalnya, tapi yang jelas Sa'labah adalah sahabatnya Nabi Muhammad. Sa'labah sahabatnya Nabi Muhammad. Lillahi qaumun qad hubu bi fadilatin qata'u biha atma'u min ukhar bakhin lahum fallah qad qala a'malu ma syi'tumu wa dhanbu minkum mughfar. Ada satu kelompok, ada satu komunitas, yang komunitas manapun kada kawa umpat nah hendak menuruti nang kaito. Siapa mereka? Mereka adalah sahabatnya Nabi Muhammad. Qata'u biha atma'u min ukhar. Komunitas itu kada kau dituruti. Orang wahini hendak menuruti kada kawa. Kenapa? Karena mereka sudah dapat ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Walaupun kelakuannya ya agak-agak nakal lah. Agak-agak nakal. Amun lurus bertahan kada ada contoh hidup. Oh ini kada baik, jangan kita tiru. Tapi mereka tetap sahabat Nabi. Ujar Ibnu Ruslan dalam Zubat, beliau mengatakan, wa ma jara bainas sihab naskutu anhu wa ajral ijtihad nuthbitu. Apapun yang berlaku di kalangan para sahabat-sahabatnya Nabi, kita diam aja, no comment. Karena di Al-Quran sudah ada radhiyallahu anhum, Allah meridhoi mereka. Kayak wafatnya Sa'labah ada kisah. Sama kayak siapa tuh yang
Nah kita tahu, oh ini orang durhaka lawan abahnya, lawan mamanya siapa? Alqamah. Alqamah sahabat Nabi, dia orang mulia. Adapun itu pelajaran kesan kita. Histori para sahabat, perjalanan hidup para sahabat itu pelajaran untuk kita. Artinya sahabat tuh bisa aja jualan kayak itu, tapi mereka tetap orang-orang pilihan dan mereka dicintai oleh Allah. Kita jangan menuruti kayak itu maksudnya. Alhamdulillah. Pahamlah? Wal haulu setahun. Syarat kedua tadi. Yang pertama hitungannya pas sampai. Yang kedua sahaul. Apa sahaul? Setahun. Yang ketiga wa isamatuha kullal hauli. Dan syarat ketiga setahunan itu diisamah atau saimah, yaitu digembalaakan. Bila binatangnya tuh diberi makan nih ke kandang, kada wajib bajakat. Pian desi sapi 50 hikung, dan bujuran. Desi sapi 50 hikung, tapi di gadugan, tahu gadugan? Di kandangnya panjang desi kandang sapi, hitung 50 hikung. Tapi hari-hari diberi makani, dicariakan rumput, diarit, mambil upah malah ini cariakan rumput 10.000 sekarung, 20.000 sekarung. Lalu diberi makani. Nah, sapi nang model kaya itu kada wajib dizakati, karenanya diberi makani. Karena isamah atau saimah itu digembalakan, dihandar ke padang rumput biarnya makan seorang kayak itu, biar makan seorang. Kalau ditarik malah nang menggembala tuh bibinian berdua bertiga yang menggembala cadar berataan, gembala kambing bibinian bertopi anti panas, topi anti panas, lalu menggembala kambing. Insyaallah bibiniannya lakiannya mana wallah alam, mungkin menggani beban aja gitu. Lawannya menggembala itu kan ada di tengah orang kan, ada di tengah orang, tempat nang jauh dari manusia. Isamah maksudnya digembalakan. Bila kada digembalakan intinya kada dijakati. Pahamlah? Wa kaunuha ghaira amilatin, yang terakhir sapinya, kambingnya, untanya kada dipakai untuk begawi. Ini sapi 40, tapi gazan menarik gerubak sapi bahari. Apaan truk bahari, pick up bahari gitu loh Kak. Nah, mau jualan truk pick up gitu. Buat barang gitu. Jam 3 subuh memuat barang mulai halaman. Tapak gurit sapi berjalan gitu. Guring bangun salah sasaran, dibalik kurang ke sana lagi guring nyopir. Itu masih mending kada tabrakan. Orang wah ini guring tabrakan habis dah. Nah sapi nang model-model kayak itu jadi suruh bajak sawah. Amun di negeri Arab bahari orang kada hendak numbuk gandum, sapi diolah sebagai penggiling gandum. Dia ada batu kayak ini, lihat ada film-film, ada misal ada film Imam Ahmad bin Hambal, ada batu kayak ini kenalnya bulat. Nah, lalu diandaki lagi batu sebiji, batu yang di atas ini ada lubang sedikit, lalu di sini diandaki bibilah, diputar, masukkan gandum, putar, mesin tepung. Bar kita baras buat giling, keluar kena jadi gelapong, lalu diadon jadi roti, makanan orang Arab. Nah bila koler menggiling guys, berat nih betuk ganal. Nah, lalu dibilah yang ini disuruh sapi nang berputar. Wah, putar aja sapi kayak orang tawaf, putar. Bila ada di lapas itu minik sapinya mana kiri mana kanan danya. Kenapa? Berputar aja gawiannya. Sapi nang kayak itu kada usah dijakati. Kalau ya pian bisi sapi kena banyak begeduhan hadangan sama aja juga kan. Di mana tuh banyak tuh Sungai Danau lah, sama lah banyak tuh
kurang bekap-bekapun ya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kita ilmu nang bermanfaat, mudah-mudahan kawak ma'amalakan dan tahu nang benar, mudah-mudahan dengan ilmu nang kita cari lalu kawak ma'amalakan, mudah-mudahan dengan itu Allah cinta, Nabi senang, dan insya Allah mati husnul khatimah, amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin salihah ila hadratin nabi al-fatihah. A'udzubillah bil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil alamin sallallahu alaihi sayyidina wa Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma yakshifal mushkilati alim sirri wal khafiyat. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin hafdal mursalin ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa amalan mutaqabbala wa rizqan wasi'an halalan thayyiban ghairi ta'ammulin wa sa'adatan wal afiyah la tu'adzibna ilayhi bi rahmatik ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu alaihi sayyidina wa Muhammad wa ala alihi wa sahbihi sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Qabbalallahu minkum